Kidacala o Nice na sere ena Vakadromu Siga ena Viti FM. A mai caqai kaci. Sa dina sara na daru suru na belo kei Total Fiji, fuel fresh in with Total Energies and Coca-Cola. Nomuni tukada na veiqaravi sa mudigitaki e aua ni nodaru veinanumi ni sere. Na vakabula vei kemuni kece sara veiwekani ka oni sema tu mai ena yakavi ni Vakadromu Siga nikua, ena gauna vakarautaki ni suru na belo kei Total Fiji, fuel fresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ena vakabula vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM, ena vanua ga o sarasara tu mai kina, so ni vakarorogo toka mai kina. Kevaka vakarorogo tu mai ena frequency cava ni vakayagataka tiko, ka oni sema toka mai kina ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Nanuma na ruku ni live ga, kevaka oni sema tu mai na Facebook page, na ruku ni live na comment section. Qai biuta toka ga mai kina na yacamudou, na vanua dou sema toka mai kina, itavi cava dou qarava tiko ena bogi vinaka, ena yakavi vinaka nikua, ka qai namaka ni na dou na nanumi tiko yani kina ena sere. Ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina, vanua tani, ena yasa ni vuravura cava ga ni dola walesi voli mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani vata kina ena noda vanua ena yasana 14, vei kemuni kece sara na veiwekani oni sema voli mai kina ena yakavi ni Vakadromu Siga nikua. Na vakabula tiko yani vei Lucy Ranux. Bula vinaka, sere me qai vata ga vei rau na marama sa mai saini mate tu qoka e Dravo Bau mai Tailevu. Sa dina, drau bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vata kina vei Dravo Bau Tailevu qoka vei Mrs Qalivere kei Mrs Namela. Se, sa dina. Mans Junior, bula vinaka, qo ga na loma ni lori na JT 549, me biu tiko mai Kubulau mai Bua, me gole lesu tiko ena Buawalu. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani. Vei David Albert Ramoka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara David na sema toka mai. Vata kina vakabula yani vei iratou kece tale ga na wekada ena loma ni LM 79, vei iratou kece sara na sema toka mai kina. Vakabula yani vei turaga tau na dreva ni LM 79, o Ta Eve, vinaka vakalevu sara, vata kina vei Mili, rau vodo toka qo kei loma, veivakaleleci tiko na tau ni gaunisala na Nausori Korovou, kei kemuni kece na kena pasidia, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni Vakadromu Siga nikua. Ena iyau kula vakarautaki ni nodaru suru na belo. Iyau ni veinanumi ena sere, na vakabula tiko yani vei ratou na ilawalawa ni Nagi Kadilevu, bula vinaka, qo ga mai Rewasa Village. Se, sa dina, vei Meli Nacalevu, vinaka vakalevu sara na wekaqu na sema tu mai Brisbane ga qoka, o Ronunia, o Litia, o Evelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai Brisbane. Vakanuinui vinaka tu yani, vata kina vakabula tu yani vei ratou na ilawalawa ni Mili. Se, sa dina. Bula vinaka, vodo tu qoka na loma ni LM 79. Sa lai kele sara toka mai Kenya. Vakabauta kua ni lai dede i Kenya, qaqarauna toka, qaqarauni. Vakanuinui vinaka tu yani tou Mili, kei iratou sara na kena vei Ta Ave, na dreva ni LM 79. Steri Nabalu Rua, tinai Tubale. Arnandra, vinaka vakalevu sara na sema toka mai na vanua levu California. Se, sa dina. Vinaka vakalevu Steri na sema toka mai. Tamai Mere Mei, bula vinaka na wekaqu, sere ga vakarautaki tu qori me qai kerei ga nanumaki na lewe ni koro kece sara i Navucini mai Naitasiri, dou bula maleka. Liki Sigaimate, bula sia, bula sia Tovata, mai Korotubu ga Macuata, dou bula vinaka. Laisa Dau, bula re, qo ga mai Sawani mai Bua, drau bula vinaka. Mili Qima Katanalagi, drau bula vinaka, bula vinaka kemuni, qo ga ena Tabua mai Lautoka, nanumi ga na lewe ni koro kece sara e Matanuku, Ravitaki mai Kadavu. Megi Tuivotua Vukivuki, bula vinaka. Bula vinaka Megi mai Naikawaga, Namara, Tailevu, bula vinaka. Vasemaca Radini Tavuki, dou bula mai Nadi ga qo. Varetema Siganiavi, drau bula vinaka, qo ga mai Rakiraki, Kavaba. Wananavu, Deni Heni Cago. Vata kina vakabula tu yani vei Vaka Navuya Wai, sere me qai vata vakarorogo tu yani qoka na Cunningham Stage 3. Takau Walter Sekawa, Don Waicala, dreva ni JB 225, delivery tiko qoka ena First Landing, Kabi On Time Catering Supply. Se, sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekani oni sema tiko mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Vakanuinui vinaka tu yani ena veivanua kece tale ga ni soso yaqona. Loma ni veitaulili, ni bula vinaka. Just you and I on the floor. Let's dance it out now, baby. Hold me tight, no good thing I need. Eda o nice na sere ena Vakadromu Siga ena Viti FM. Ami da qai kaci. Ua ni sure melo kei Total Fiji Fuel Refresh ni with Total Energies and Coca-Cola. Ia ua ni nodaru veinanumi ena sere, noda vagau ni sema voli me kina kevaka o drevu tiko na nomu taulili, qai vako na mada na nomu taulili ena gunugunu benisini nei Total Energies me na vakila na nomu taulili, na wai kei na veika ratou solia na igunugunu benisini mai na taba ni veiqaravi ni Total Energies. Ko ga ya ni ko na lako kina, o na bolea ga mo na lako tu kina na veisiga. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Ena vanua cava ga ni dau walesi voli mai kina, tavi cava ni qarava tiko ena yakavi ni Vakadromu Siga nikua. So beka vei kemuni na dadabe toka qori vale, mai oti toka na qaravi tavi, dadabe toka, vakila toka na wali yago, vinakata toka me dua na kena tano, qori sega na leqa, rawa ni dua na kena tano. Vei kemuni kece na debe voli mai, dadabe toka na dua na bati ni baravi, vei kemuni kece na cauravou, goneyalewa, so beka ra veitalanoa toka na gauna qoka, se na caka vakacava na sota na bogi nikua, na vanua ga o ni vakarorogo toka mai kina, mai vanua tani, vinaka vakalevu sara sema toka mai. Vakabula tiko yani vei iratou na ilalawa nei Marika Siliwale, ena Siliwale family, ena Vuci Road mai Nausori. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Sotia Vuli mai Vavalagi, nanumi ga na sere vei iratou ga na sema toka mai Sydney. E Maqoro, bula vinaka. Sere me qai nanumi ga kina ni sere nei mai Australia, vakatale kina vei Sotia Vuli mai Vavalagi. Oti ga na sere na matavuvale nei Nunia Masirewa. David Kuve, bula vinaka, vakatale kina vei Aserura Bulene, Tavia Levuka mai Ovalau. Vakatale vei Alice Bulauvou, bula vinaka mai Delikusa. Vakatale kina vei iratou na ilala na K Babe Likatu. Si Eta Taulele, bula vinaka, nanumi ga na sere sa lato mai na Mandi Heights. Kei ratou kece sara sema toka mai kina. Ratu George Cakanavula, se tara me qai oti ga vei ira na crew ni Flex Higgins. Ena depo e Lautoka, qo ga mai vei tamai Taniela Wananavu. Maria, bula vinaka, qo ga mai Waidamudamu, kei ratou na ilala nei Mili Lawa Qulumia. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Mili Qima, ka vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Kini Tunidau, se ra ka tara me qai nanumi ga kina. Ratou na lewe ni koro mai Lutu, Wainibuka. Sa dina. Bernadette Suiqa, dou bula vinaka mai watching from San Francisco. San Francisco. Dou bula vinaka mai San Francisco. Vei Bernadette Suiqa, kei ratou Bernadette Suiqa. Kei ratou kece sara na nomu vuvale. Jungle Novel, bula maleka tubuna, nanumi ga na sere. Ena Lot 3, David Road, Tamavua. Sala Celiwa, bula sia Viro mai Lautoka, sa vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Varitema Siganiavi, me nanumi ga na sere ka tarava. Vei ratou na qasenivuli sa mai Losi qoka ena Rakiraki ka Vaba. Raica ya, raica ya. Wananavu, Wananavu, na vanua cava ga ni sema toka mai kina. Totoka kamica warumi se qai Wananavu vakaoti na veisemati na suru na belo ena yakavi vinaka nikua. Vakilai toka na rugurugua ni vanua na so na veivanua, na so na vanua. Draki vinaka toka na nomu na veitosoyaki. Viti FM, 92.2 FM e Nadi. Vaqara tiko beka e dua na vanua. Ia, ni daru veinanumi ena sere na Suru na Belo kei Total Fiji, Feel Fresh and Renew with Total Energies, ni Coca-Cola. Na vanua ga ni vakarorogo toka mai kina ena ruku ni nodaru live ga qoka ena comment section. Qai biuta toka mai kina yacamudou, na vanua dou sema toka mai kina kei na itavi cava o ni qarava tiko ena yakavi vinaka nikua. Gauna qoka i Viti, ena gauna qoka sa vo toka vei keda e 10 miniti me laki 5 na kaloko ena yakavi. Didi tiko na vanua kei na gauna vaka tale kina na draki. Na vagauna tale qoka i Viti, vakilai tiko na tauvaga ni uca ena so na veivanua. Na so na vanua mai vanua tani. Ena gauna qoka mataka lailai tiko, so na vanua sa lai bogi. So na vanua e yakavi tiko, bera tiko na vica na aua. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivanua e cava so. Ni gole tiko na vakacakacaka, ena vuku ni qaravi itavi. Gole tu vakavuli. Vei kemuni na gole tu vakagade, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Ia, vei kemuni na sarasara live tu mai ena Facebook page, ena vuku ni Suru na Belo, ia, ni veinanumi ena sere. Vanua cava ga ni sema toka mai kina, qai biuta toka mai na nomudou veinanumi ena sere ena ruku ni nodaru live, e? Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada ka oni sema tu mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua, ena veitabana noda matanitu kei na veicakacaka vakabani, vei kemuni kece sara na kena liga ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara na sema tu. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni so beka sara sukusuku na cakacaka ena loma ni veitaulili ka oni vakarorogo toka mai kina. Vei kemuni kece na kena draiva kei na kena pasidia. So beka vei ira na pasidia kila me da dau vodo basi tu vaqo. Me qai berabera tiko na toso ni basi me na kena dau vuki kele. Vakabibi me sa dau davo oti toka na plan, e? Io, nanuma liu mada i vale, se na vanua gole tu kina. Kei Labasa. Rawa ni volivoli tale ga vakadinau vei Carpenters Finance, se o raica yani ena veiyaya eso vei MH Homemaker se Vesu Grills. Gokal's bringing you the best brands. Ena kena marautaki tiko na CFL 40th birthday, nanuma mo qai sema mai ena kena tuvani ka rogoci na veisere kamica se domoni ena veiyabaki sa oti, ka rorogo ena Viti FM. Namaka mai na Viti FM Top 40 ena Vakarauwai mai oqo. Mai na 2 ki na 6 na kaloko ena yakavi. Viti FM Top 40. CFL, na suitu ni Viti FM, e kamica qai kaci. E dau nice na sere ena Vakadromusiga ena Viti FM. Kamica qai kaci. 47 na miniti me laki 5 na kaloko ena yakavi ni Vakadromusiga nikua. Ia wani suru na belo, ia wani veinanumi na sere, na vanua cava ga se na frequency cava ni vakarorogo toka mai kina. Se ni sarasara tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tale vei Josateki JD, bula vinaka turaga tau. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai kei Babe Likatu, hello from Oklahoma. Oklahoma City, sa dina. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai J Cati Biu, sa malo, e. Zanali, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata mai Bernard Suiga, bula vinaka. Kinikini Tunidau, drau bula tubuna. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabauta tiko vei Maika Tukaitora kei ira na nona lewe ni vuvale, sema tiko yani mai Samoa. Zanali, qo ga mai Caubati, Volawa, macala vina. John Kumar, bula vinaka bai. Zanali, vei iratou ga na sema tiko mai na yakavi nikua, vakanuinui vinaka tu yani. John Kumar, me barara vei Lorraine mai Sigatoka. Vabikai Moturiki, veinanumi ga na loma ni koro mai Lekanice. Lekanice, dou bula vinaka. John Kumar, bula vinaka. Lagilagi Tuviani, bula vinaka. Lucia Tinai, bula vinaka. Kei Babe Likatu, hello from Oklahoma City. Kinikini Tunidau, sema tiko yani mai Navasa, e Nabua. Losalini Masi, mai Auckland, New Zealand, bula vinaka. Pea Narewa, Narawa, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Ili Meliki Lewe i Loma, bula vinaka, mai Nadaro, Vugalei, Tailevu. Veinanumi ga na sere vei ira na cauravou era qaravi tavi tiko e valenisoqo e Nadaro, e. Losalini Masi, bula vinaka. Eroni Tauva, bula vinaka, vakarorogo tiko qo kei Bendigo e Melbourne. Sera Vola Vanua, bula se mai Nakarabo, Vaturova. Vadala kina vei Naitila Junior, sema tiko yani qoka mai Sarava Ba, oti tu ga qoka e dua na matabuli roti. E gua kei na noqu momo pito, vinaka vakalevu sara. Maraia Seni Tokalau, Tinai Oni, bula vinaka. Rax Kid, cola vina. Farasiko Saladrau, bula vinaka, sema tiko yani qoka mai Welcome Bay, New Zealand. Meliki Rokoua Tokomato, bula vinaka, mai Kadavu ga qo. J Turaga Ranedra, mai Nausori, Nalawa mai Ra. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai ena yakavi ni Vakadromusiga nikua. Suru na belo kei Total Fiji, Fuel Fresh, New Total Energies and Coca-Cola. Ia wani veinanumi na sere, vakanuinui vinaka tu yani. E vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara wekada ni sema tiko mai ena yaua ni Suru na Belo. Ia, au ni daru veinanumi ena sere kei Total Fiji Fuel Fresh, ni Total Energies ni Coca-Cola. E Voirako Bale, bula vinaka, sere me qai votegi na Madi. Bill Nasivi, bula vinaka, Tinai Bel Bless. Bula sia, vinaka vakalevu sara sema toka mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Ni qai namaka tale mai na daru ni sura belo ena yakavi tale ni mataka. Nomuni toka daru veiqaravi sa mudigitaki. Maroroi tiko na bula. Maroroi tiko vakalevu, veilomani tiko vakalevu.